E panorama dilanti di oficina di gobierno awe mainta a tuma un toke diferente na momento cu Minister di Finansa tabata negoshando cu sindicatonan di sector publico riba inhaalmanoeuvre y pago di indexering. Tabatin un paseo di miembronan di e grupo preocupa di shete cu a desfila borchi cu mensahenan di protesta. Un di e dirigentenan di e grupo aki ta bisa cu e ehercicionan cu gobierno ta haci lo no crea ciudadanonan di cinco estrella. E ta kalifiká nan komo abuso. E mesun kontenido di e mensahenan a pone ku polis mester a atendé ku e grupo i señor Rocky Kelly ku resientemente a haya un kuarto grátis pa a pega kandela na un barí di sushi dilanti parlamento ta un di esnan ku ta kere ku ta lógiko ku mester a protestá awe. Nos ta skucha dikon. Boso no ta hasi abuso boso poder. Boso futuro ta flat flat. Sigui nan tras. Anos a logra cobra pero bo ta A boso ta kere ta Pierde hustu. boso come si awa yobe. Ga na Holland terug en vraag Wilgers wat u wil hebben. We zijn geen apen, we zijn mensen! Di mainta nos a tende cu nan ta bay firma e asunto di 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 e pensionadonan y asunto di e medidanan. Dus ke a pasa nos a bay para patras prome, anto polisnan nan a manda un uitgezonderd kracht polis hulandes pa kita cierto borchinan cu nan ta di acuerdo cu e cu e contenido, pero e contenido no ta nada nada palabra malo. Dus nos a pone un poco resistencia y nos a spliké na Malieveld na Den Haag bo ta haya pio ke esey, ta recht van meningsuiting ke con. El a bin comprende. Awor nos a pasa dilanti. Nos a pasa dilanti pa nos tin mas exposure. Awor tampoco ta bon, nan ta manda un un meneer Vos, un polis Vos ta bin pidi nos pa elimina un di e pancartanan, locual nos a haci tambe, nos a elimine. Pero nos ta den un democracia, soba dje, na, mane mi a splica e polis hulandes, e bevolking ta woedend, e ta, e, nos ta rabia, mi ke men, nos tin derecho di bisa, mane hendenan pensionado riba ochenta aña a pera 255 florin riba nan pension di APFA. Bia pasa nan a pera 110. Mi kere ta mas ku lógiko ku mester bin protesta. No a primintí esakinan den kampaña i tòg ta hasié. Mi ke men ta basta ke konai. Esaki ta lenguahe ku señor Rocky Kelly a usa awe meinta na momento di hasi un apelashon riba libertat di ekspreshon. Komo miembro di grupo Preokupá di Shete, e kier a mustra malkontento di e direkshon di e negosiashon entre gobièrnu i sindikato públiko. E diálogo ta riba indexeren i inhaalmanoeuvre i gobièrnu tabata prepará pa firma un protokòl ku sindikatonan. Pero e mensahe riba e pankarta di señor Kelly ta sali fo'i sla. Den perspektiva di diferente hende. Konsekuentemente, polis mester atendé kuné despues ku el a bisa ku e kontenido di e mensahe no ta palabra malu.